लोगोफोर नायना लालाय नै एक्स एन डिबिफ्रा माबायदि बुट एवनानै संसार खुंनांगौ जादों बर'नि थाखाय बर'नि थाखाय जिउ बाउसोमथारनानै दिनै सरकारजों थगायजाबाय बेस्रा 4 लाखखौबो मोनाखै मा अबस्था जानांगौ जादों बारग' एनडिबिफ्रा नोंथांमोना सिनायखायोना मा बिहिराय थाखो कारिकरा Ini ubai gila mini ni unang beradu kujungnya ubai na. Songsaran binti balai makan dah. Sob, nini badi basar tu kau itu badi. Tergubung ni dah. Kasih tu binti. Ini terberani binti dah balai sih sangat gubung. Foto ni dah dong pikiran. Kasih pun ah. Yang bebas saja. Lalu guna nas tu badi. Dah upaya dah, dah lagau toh. Jangan sian.